Ciɛ ka̱n ŋa̱t ɛ kän lɛl, ciɛ ka̱n ɛ ben kä information go̱o̱r ɔ bä la̱r kɔn. Ɛ ɣöö nɛy tin kɔn ciɛ nɛy tëë kɔn tëë cä la̱r yɛ cäŋ ɛ dan. Group of five people tëë kɔn tëë ca la̱t ɛ dan ca la̱t ɛ kɛn. Ci kɛn message diɛn ci kɛn ɛ fulfill ciɛ ca min an ɛ la̱t kɛ kɛn ca luäŋ kɛ lätni. Ram mi ci message ɛmɛ ciɛ luäŋ. Kɛ mi liŋ a jɛ kɛ kɔn ni ni da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn ci nyin kiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ dhieec ci nyin kiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ba luɔ̱k ni nɛ kɔn piny. Ci kɛn kɛ ŋun. Ɣän bä ben kä information ɛ go̱o̱r ɣöö bä lar kɔn ce̱tkɛ min cia nɛn ɛ ɣöö cä dip dhɔaaran kä Mayom County ca play. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal kɔ jɛn bi na bikɛ tekɛ liɛŋ kä jɛn a liep yɛn a yɛn a iti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɔwä mɛ bek kɛ ŋä raar a ba raar kɛ jɔwä mɔ mɛn dan. Ce̱tkɛ mi ŋä yɛn diaal ɛ guan ɣöö kɛn iti kɔn cɔal kɛ ji̱ läri mi cikɛ nan kɛ internet ciɛ dɔ̱ŋ cikɛ riil guan tekɛ thi̱n la ka̱m kɛ kɔn message ɛ kɛn ba kɔn jiɔ wiaa lar a jɛ na ba raar kɛ jɔwä mi ca ŋun ɛ muktäb läri. Ba raar kɛ jɔwä mi ca ŋun ɛ muktäb läri kɛ duŋ köör nan a tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ tɛk ti ba bä lɛy rɛydiɛn ti bia tekɛ li̱eŋ thi̱n liɛn nɛy ti naath. Kɛ ɣöö ti kɔn lat kärɔ̱ i̱ wi̱i̱ kä South Sudan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ moment ciɛ nɛy ti kɔn i̱ kut te kɛl kɛ a i̱ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti jɛ rɛy thukä kä jäl kɔn rɛy kä mi cɔal i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ni ɣöö mi tɛk kɛ mi ca lat ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱thdɛ ba la guäthdɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ liɛŋ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ canɛ liɛŋ thi̱n ɛn ɣöö ci youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ youth Mayom County cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Abiemnɔm. Kɛn cikɛ wä ca Abiemnɔm ca guilɛ kɛn rɔn wani yes. Bi nɛ lar yes kɔn ɛ kɔn jɛ kä muktäb läri. Ɛn ɣöö jɛn yes cikɛ jiɛn kɛn youth ni kɔn cɔal kɛ youth Mayom. Kä kɛn cikɛ jɛ i̱ baŋ a kuec kɛ kɛ kumɛ ɣöö bikɛ jiɛn. A ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn cäŋ ɛ dan. Yɛn ɛ tin kɔn te li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä go̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱ŋ tin kɛ ɣöö derɛ liep dɔ̱ŋ dee lam puɔl gɛ bia lɛr a bä raar. Jiɔ yɛ ɣöö thilɛ warɛgak mi bä raar kä muktäb dan. An ci ɣöö ji̱ Mayom mi cikɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö duŋdɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛmɛ tɛkɛ dääk kɛ ko̱r ti kɔn la kɔn ka tɛɛr. A jɛn kualɛ go̱r kɔn ɛmɛ ko̱r cuŋä min tɛɛr kɛ youth tin kɔn cɔal kɛ youth Mayom. A jɛn kunɛ yɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn ba bɛ lar yɛ. Youth Mayom tɛkɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä ca kumɛ min cɔal kɛ kumɛ South Sudan ca ɣɔ̱ na kɛn. Kɛ mëë ca lat dɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ mëë ca lat dɛ governor. Dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Commissioner dhɔaar diɛn nɛ dan nɛ ci mëë dan ciɛ lat. Ci kɛn warɛgak ka̱m raar kä cikɛ bä raar kɛ jɔw. Nɛni ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Ci kɛn kumɛ jiök ɣöö nɛ kɔ tëë kɔn tëë ca naŋ i̱ wa yiɛn kä ca naŋ. Go̱r nɛ justice ciɛ go̱r nɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi na ruac kɛ kui̱ cuŋä nɛ ti ca na baŋ kɔn nɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn na kä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wan. Ruac ɛmɔ ca nɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ci youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom cikɛ bä raar kɛ jɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛ ɣöö jɛn ci kɛn nɛy tëë kɔn nɛ na kä naath kɛn ci kɛn kɛ ka̱m jɔw. Ko̱r ɛ walɛ mɛmɛ ku tuɔɔk ɛ min ku ben ɛ ŋa̱ raar kä jiön ɛ yɛ ɣöö thilɛ warɛgak bä raar kä muktäb dan in di̱i̱t ku la muktäb a i̱ ɣöö. Kä jɛn ɛ kualɛ jɛn ɛ ŋa̱ ɣöö bä bɛ ruac thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r youth tin kɔn cɔal kɛ youth Mayom te ca nɛ kɛn a baŋ. Nɛy tëë kɔn tëë ca na baŋ ci youth Mayom cikɛ jiɛɛn wa wä mɔ nɛnɛ ni kiɛn tëë kɔn tëë ca wä na baŋ. Dhɔr mi cɔal kä Abiemnɔm ca wä guil kɛn. Mun ni ɣöö jɛn mi lar kä jɛ kä kua jɛ report ɛ täämɛ i̱ ko̱r ɛmɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö thilɛ a i̱ ɣöö mi ci ni kueer. Youth Mayom ciɛ White Army min te kä Mayom kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Mi tëëkɛ a i̱ ɣöö bi kueer kä bɛ wä kueer ni kɛ jɔak. Ɛ jɔw wee dan ɛ ca lat ɛ gaat. Ɛ jɔw wee dan ɛ ca lat ɛ citizen South Sudan tëë kɔn ɛ ca na baŋ. Ɛ jɛn ɛ tekɛ respond ɛ walɛ mɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ youth Mayom. Ba raar kɛ ɣöö kɛn ci kɛn report i̱ ci a i̱ ɣöö cɛ ben cɛ naath cɛ kɛ wä na piny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. No. Thilɛ a i̱ ɣöö mi ci ni cop kä Mayom County. A jɛn a kualɛ jiön a yɛ ɣöö thilɛ warɛgak mi bä raar kä muktäb dan i̱ di̱i̱t. Thilɛ Mayom, thilɛ a i̱ ɣöö mi ci ni wä ɛ ko̱r youth tin kɔn cɔal kɛ White Army. Kɛ White Army ciɛ dee in bo̱r ji̱ Mayom tëë ca nɛɛkiɛn ca kɛ na baŋ. Kä ruac mi ca lat ɛ kɛn ci kɛn ji̱ kumɛ jiök kɔn go̱r nɛ yɛ ɣöö jɛn ba nɛɛkɔ tɔ̱tɔ̱. Ri̱th ɛn ɔ na̱k kɛn ni kɛ ba lat. But cɛ kään thilɛ kɛ respond. Ɛn walɛ mi cikɛ ku jiɛɛn kä cikɛ ku wä gua̱a̱rdan ɛ ca nɛɛkiɛn ca nɛ thi̱n nɔm derɛ lɛ la duer nɛn ti ca ruac ca lat ɛ kɛn. Mur ni ɣöö jɛn ɛ ko̱r cuŋä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar. Jiök ɛ yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a ca bi naŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan la̱t kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö ciɛ ɣac ɣöö bi cop, ciɛ ɣöö ciɛ ɣac ɣöö bi kueer. Duŋdɛ ɣöö thilɛ ɣac ɣöö mi ci ni jiɛɛn. Ɛn tämɛ jaa ci tuɔɔk ni ɣöö jɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ nööŋ kɛ damɛ. Min ca ku ka̱m ɣɔɔ da̱a̱k kɛn ko̱r ruac mɛ ɛ mi ca lat. Duŋ mi kɛ citizen kä ŋäc kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat dhuaar ti kun a concern kɛ tëkdiɛn. Ciɛ dɔ̱ŋ dee feeling diɛn bɛ dee luɔth ciɛ dee respect ɛ kumɛ wei mi cɔl rɔ dee kumɛ wei. Kɛn pa̱nykiɛn ca dee lony ni dee ni ba kä jiö cɛ kɛ mi ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛ tämɛ ca Pul Ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔda. Ɛ wä bɛ wä nyieny kɛ Mayom County. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an a banɛ kulɛ guiy namɔ kɔn i̱ ti diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nath. Banɛ ku guiy in tämɛ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nath kä banɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö kɛn i̱ ti ti kɛn i̱ ti wa guil nɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn dee ca na cikɛ jiök kɛ na. Kä kɛn pa̱nykiɛn kän kɛn ɛ kän ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ bikɛ jiɛɛn la nɛy ti cä luth cikɛ jiɛɛn. Ala nɛy ti kɛn pa̱nykiɛn ca ciaŋ cop ca nyuɔth ɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Mayom County. Ca ciaŋ cop ca nyuɔth ɛ kɛn. Cikɛ rɔ jɔli kɛ bä raar mëë ca nɛɛkiɛn ca känä kän kɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä ca na ka̱m warning ɛ kɛn. Duŋ mi ɣɛ kumɛ mi go̱o̱rä jɛ ɣöö kɛn citizen diaal ti la nyin South Sudan ba kä ka̱m tëkdiɛn mi cɔal ɣöö ba kä la ka̱m kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk today. Mi luni ɣöö kɛ ɣöö kɛn ca kɛ dhuat kä guɛy kɛ jɛ ɣöö jiök kɛ kuɛ ma lɛl ma kuɛ lɛl ci ji̱ na cikɛ jiɛɛn kä ca wä mɔnɛ nɛnɛ kiɛn ca wä guilɛ kɛn. Mi luni ɣöö youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom County cikɛ jiɛɛn kä kɛn pa̱nykiɛn ca wä mɔnɛ na ca wä guilɛ kɛn. Jɛ ruac in lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn a can report ɣöö tɛkɛ ɣa̱c ɣöö mi ci ni wä thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci kuɛɛr. Kä thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci jiɛɛn mi ci ko̱r kap kä Abiemnɔm nɔ. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci ni wä. Liɛŋ aŋä gɔaa kä a liɛŋ kɛ kɛn ji̱ South Sudan tin kɔn la kac kɛ ka̱cni kɛn. Ɛ do̱o̱p kɛ kui̱ kä ɣöö ci youth Mayom kɛn cikɛn request cop kä cɛ kɛn ka̱n kä respond. But cikɛ jiɛɛn pa̱nykiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö wa wä mɔni nɛn kiɛn wa guilɛ kɛn. Li̱eŋ ɛn tuɔɔn walɛ dhɔr mi cɔal kä Abiemnɔm ciɛ mi latkɛ ɛ jiäk luaac kä gaat Mayom tin kɔn cɔal kɛ youth. Ɛ jɛ ruac nan go̱o̱r a ba la̱r yɛn amɔ yɛn social media kä jɔmɔ ba raar kä muktab läri. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ba bɛ la̱r yɛ kɛ ɣöö dee yɛn a guic ɛ ɣöö ŋu mi derɛ kään thilɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö thilɛ kɛ respond. Ba raar kɛ jɔw a i̱ ɣöö ciɛ ba raar kɛ jɔw mɔ mɛnɛ dan ɣöö ɛ respond a kamɛ yɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn ba kä guɛy lɛ min ba la̱r yɛ gɔaa ɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ciɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ Mayom tɛkɛ ɣa̱c ɣöö ba kä guɛy lɛɛr ma bä pul ja̱ŋ ba ben ɔ kɛ ɣɔɔdan nan ca lɛl ɛ kɛn ba cuɔ̱ŋ ɣa̱c gɔaa ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn gua̱l kɛn ɛ kɛ go̱r kɛn ɛ ɣa̱c ɣöö kɛn. Ba kä guɛy lɛɛr kɛn youth Mayom ka̱n kä päl. Duŋdɛ ɣöö mɛ tuɔɔn tämɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ te thi̱n ɔn tämɛ kän ŋuɔk kɛ youth. Ŋuɔk dee la ɣöö kän ɣa̱c ɣöö kän ɛ respond. But bɛ respond anytime soon mɛ wä kɛ wä ben la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn a ba go̱r jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn a ba naath a ba kɛ lät kä mi jiääk ciek kɛ mɛ ca naath ca kän a baŋ ɛ kɛn. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö kɔn tɛr kɔn amal kä tɛr kɔn cuɔ̱ŋ na. Kɛ nɛy tëë kɔn nɛy ci li̱w kɛ nɛy ti kɔn go̱ tin tɛr kɔn cuɔ̱ŋ yɛn kɛɛl kɛ gaat kɔn kɔn diaal ca ni gua̱n diaal kɔn te kɔn ti. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱r ɛ ba la̱r yɛ kä jɛn jɔw bäk raar kä muktab dan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia liep kä ɣöö dee warɛgak derɛ bä raar kä dee ri̱wdun ɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ ca min te kä Mayom ɛ ka̱n ɛnɛn na bɛ guic. Ja guic ɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛliw gua̱n diaal kɔn tɛt thi̱n. Pul ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔdan tämɛ canɛ jɛ ŋa̱c ce̱tkɛ min cia liŋ mi nan kä gatdan ciɛ kä däman nan kä Galuk ɛ thuɔ̱ɔ̱m mi nan ca lat Galuk. Ca ka̱m ɣɔɔda ca jiɔ ji̱n bi jiɛɛn lakin ca ŋa̱c bä muktab a i̱ ɣöö ɛn ɣöö pul ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔda. Ma bikɛ ku jiɛɛn ɔlɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba youth Mayom ti tɛɛr kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ba kuun nä. Ɣän cɛ kua̱ŋ gua̱a̱th ɛn ɛmɔ. Mɛ luni ɣöö mi tëëkɛ ɣa̱c ɣöö bi kuäär bi ɣa̱c ɣöö cu kuäär. Mi tëëkɛ ɣa̱c ɣöö bi kuäär bi ɣa̱c ɣöö cu kuäär. Ɛ credit ɛnan ca lat ɛ gaat ciɛ duer nan min ca lat ɛ kɛn ji̱ kumɛ. A ca ni lat ɛ kɛn ɛ ɣa̱c ɣöö a ca ni lat ɛ kɛn ɛ ɣa̱c ɣöö ɛ duer ɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn. Mëë ca naath bɛ pär kɛ mi naŋ kɛ kɛ i̱ wakä la kä thiec jiɛn kä cua kɛ nä kɛn ji̱ naath pa̱nykiɛn ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci jiɛɛn. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn an go̱o̱r wa ba la̱r yɛ a jɛn an ba la̱r yɛ. Kɛ youth Mayom County tin kɔn te ko̱r kɛ naath kɛ ko̱r i̱ ci miɛc ni ma wa̱r amäni ɛn tämɛ. Ja thi̱n ŋot ɛ yɛt. Ja thi̱n ŋot ɛ yɛt. Kä Mayom County mi wokɛ wä ben ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ pul ja̱ŋ mi wee ben ba support. Yes, ba support. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti ca cuɔ̱ɔ̱ŋ ca go̱r ɛ kɛn kä kumɛ ba support. Lakin ŋot ɛ yɛt thilɛ nɛy ti ci ni kuäär. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba la̱r kɔn kä jɛn jɔw ca ŋä jakä jɛ muktab dan ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n kuɛ cia kä jɛn ba cup kä nɛ kɔn diaal. Go̱o̱r jɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n but wäŋ diaal ka thi̱n wäŋni diaal kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ youth Mayom. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ youth Mayom County. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kɛ. An mi lɛt yɛn a kä Abiemnɔm jɔc jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Kɛ yɛn naath. Ci lɔc na tɛth kɛ yɛ. As a nɛy tin caap tin kɔn in cäŋ kɛ jiäk ɛ kumɛ mi jiääk. Kumɛ mi ci pëël. Kumɛ mi te tut kɛw thi̱n kɛnɛ gaat min cuëël. Kumɛ mi jiääk ɛnan te kä Jubɛ. Min te gaat buli ti mi̱eth rɛydɛ. Min te mi̱eth buli rɛydɛ. Ca gaat Mayom County ti la caap tin ŋa̱c kɛ kɛ kɛn wä kɛ nuääri. Ca kä jɔr naath ɛ kɛn. An naath ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Gaat Mayom naath ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cuŋ do̱run kɛɛl kɛ yɛ. Wanɛ diaal kɔn te yɛn thi̱n. So jɛn jɔw bɛ ŋä raar nɔmɔ kä go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn a jɛ ruac ca ŋä jakä jɛ ɛ ji̱ läri ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti bä bä raar kä muktab mi di̱i̱t kä warɛgak nan bia nɛn kä gatdan i̱ Lam Paul Gabriel ciɛ kä gatdan i̱ Cuɔl Duel. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti kɔn ti te piny. Ti kua kɔn la jiök kɛ kɛn ɣöö kɛn mi cikɛ thiɛ gua̱a̱th ba kɔn jiök wiaa raar kä ba wä la̱r na ba mi riaŋ dɔw jiök wä raar kä ba wä la̱r na ci jɔw mɛ ben kä muktab dan kɛ ba la̱r yɛ. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö kac kɛ kac ɛ kɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ cä la̱r yɛ mɔ ba bɛ ley ni jɛ yɛ. Ɛn ba bɛ ley ni jɛ yɛ ɣöö ko̱r in tɛ̈rkɛ ɛ ko̱r gan tëë ca nak baŋ. Gaat tëë kɔn tëë ca nak baŋ gua̱a̱r nan ɛ tekɛ thi̱n kɛn. kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn kɔn ca thiec today. Ca wä mɔnikiɛn wä yiɛy. Kɛ wä kɛn ca kɛ den na ja̱ŋ. Kä bɛ kä kuɔ̱ny ni jɛn kä bɛ kɛn ca wä mɔnikiɛn guil kukɛ la gaatdä ca dap nɔn ciɛ kɛ gaatdä ka̱n dap. Kɛ gaatdä ca dap ciɛ kɛ gaatdä ka̱n dap mɛ luni ɣöö gaat Mayom County tëë kɔn ca kɛ dap ciɛ kɛ ja̱ŋ. Ca kɛ dap ciek kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn an a lar yɛn ɛmɔ. So bä rɔɔdä ga̱r raar cikɛ ruac mi di̱t bä kuɛn kɛ yɛ. Ɛ jɛn information ɛ bek kä kɔn diaal kä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. An wäŋ diaal ka kä Mayom County. Wäŋ diaal ka kä Mayom County. Any step mi pul ja̱ŋ ɛ kuany. Any step mi pul ja̱ŋ ɛ kuany kɛnɛ kumɛ dɛ kɛɛl. Bä rɔɔdɛ nyɔt ɛn Bentiu kɛɛliw. Bentiu kɛɛliw bä rɔɔdɛ nyɔt. Kɛn diaal ka cuŋä ka kä stand by duŋdɛ ɣöö jɛn banɛ ja̱rɛ cuŋä ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. Banɛ ja̱rɛ cuŋä ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. Mi läni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lät kä Mayom kä ruaadɛ ma bɛ tuɔɔn ɣöö kɛn bikɛ ben ɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ plan ŋäc kɔn diaalɛ mëëdan ca kɔn la̱r yɛ kä ca la̱r yɛ gatdan Gatluak. Ɛn ɣöö kɛn kɔn ca kɔn la̱th kä li̱th. Kɔn ca kɔn la̱th kä li̱th kɔn Nuääri. Ca kɔn la̱th kä li̱th. Ala ɣöö jɛn mëëdan ɛ cikɛ wä. Ro̱l Gaa-jiök ciɛ rɛy Ji̱käny. Mëë ca Ji̱käny ca dhɔriɛn ca dä. Cikɛ mëë la̱t kɛ kɛn ca la̱t ɛ kɛn. Ca wee guut ca ti. Ca wee cikɛ da̱n kɛ nɛy tɔ̱. Cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Pangak. Cikɛ jiɛn ala wä kɛn cikɛ wä kä Pangak. Ca lat yɛn ɛ dan a wa lat kä Pangak ɛ kɛn ca lat ɛ kɛn cikɛ wä yiɛn. Cikɛ ben rɛy lɔɔkä. Ca mi lat kɛ kɛ rɛy lɔɔkä ci wä yiɛn. Next ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ɛ Mayom. A jɛn ku tekɛ nɛmɛ today. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ mɛ nak kɛn ɛ gaat tëë kɔn duŋ mi kɛn nɛy ti ca jɛ go̱o̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn gua̱th ti kɔn ɛ guɛy kɛ kɛn ɛ ba ti te target yɛn thi̱n bi duundiɛn bɛ cop guäthdɛ. Duŋ Mayom ɛ cäŋ ɛ dan dee respond. Dee respond kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat Mayom County. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ruac kɛ ɣöö kɛn ba cuɔ̱ɔ̱ŋ ba la̱th guäthdɛ. Cikɛ ruac kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ la̱th guäthdɛ. Ji̱n ma cɔɔl ŋa̱ idiot ɛ ciɛ ŋa̱n idiot. Ɛ ji̱ la idiot ɔ. Ɛ ji̱ la idiot, okay. An platform ɛ ciɛ gua̱a̱ kuethä. Cu rɔ di nyɔk ɛ kueth. Mi wee wä tëë na ba ji̱ block, okay. Cu rɔ nyɔk ɛ kueth. A wec nɛn ti thia thia, a wec nɛn ti wäth, kɔn kɛ kɔn nɛy ti wäth. Lɔni wee ci nɛy dual ciek kɛ ciek kɛ group dun. Mi ji̱n ciek ja̱a̱ni, ciɛ bi ji̱n nyɛ ja̱a̱ni. Okay, ciek ja̱a̱ni. Ci lar nɛmɛ. Ɛ ŋän ciek wuni, ma nɛn ŋämɛ, ŋän ciek wuni pa̱ny. Ɛ ŋän ciek wuni kä ŋän nyiman wuni. Okay. Cɛ dee mɛ kueth ciek kɛ buɔc mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Kän wec gua̱a̱r rɔɔdɛ wä kɛ jur Jinub Sudan go̱o̱r kɛ jɛ kɛ Nuäär. Kä mani tɛm bi bɛɛr cuɔ̱ŋ kɛ Nuäär. Liak rɔɔdɛ kɛ ca ŋä dap wi̱i̱ mi bum. Thilɛ mi cia ni lɛl yet. Okay. Cu na wä nyɔk kɛ kueth wi̱i̱ na nyɔk kueth ni ba i̱ woc kä group. So jɛ ruac nan lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na wec gua̱a̱r wanɛ kɛ wä nhiam kɛ la nan lɛt kɔnɛ kä waŋ nan te kɛɛl kɛ Mayom County. Ci plan diɛn cɛ pɛn guäthdɛ. An ma bɛ tuɔɔgɔ gua̱thni kɔn diaal ma bɛ tuɔɔgɔ. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ bikɛ wä kä Mayom ɛ bikɛ cop thi̱n. Ɛ bɛ kään ca rɔ̱diɛn luäk. Kɛ video ɛ dan ɛ ca thop ɛ ci gaat Mayom ɛ lat ɛn ɣöö kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ma näk nɛ kɔ da̱a̱r ɛ wä. Ma näk nɛ kɔ ma gua̱a̱m ɛ thilɛ mi ca lɛl ɛ kɛn. Go̱o̱r nɛy ɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn citizen. Kɔn kɛ kɔn citizen kä South Sudan cikɛ ben raar ca rɔ thiec. Ci kɛn kumɛ mi nan kɛ ɣöö jɛn cäŋ ma ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Cäŋ ni ma ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ku kɔn ɛ ɣɔn a kɔn i̱ ti diaal ɛ kɔn ɛ lätdɛ jiäk. Kɛ ɣöö bɛɛr South Sudan te wuk kädiɛn luth kɔn ɛ. Ci gaat Mayom cikɛ bä raar kɛ jɛn cäŋ ɛ dan kä jɛn puɔ̱nykɛn ka̱n kä loc. Jɛn ɔmɔ cikɛ pɛn guäthdɛ ma. So jɛ ruac nan ben ŋa̱ raan ɔmɔ bä rɔɔdɛ ku gaat raar Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. An a Kuoth malä te kɛɛl. Kɛ gaat Buli. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. A biɛm nɔm. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ gaat Buli. Gaat Buli ti Nuääri. Tin ca kɔ a Buli, Buli, Buli jiɔ. Tin ca kɔ a Buli jiɔ. Buli kɔn tin ca ŋuan ŋuan ni kɛn.